Fabuloso. Awe mainta nos ta hunto cu nos miembronan di prensa den e bunita Parke Nacional Arikok. Awe nos ta ta kier a celebra hunto cu nos prensanan e trabou duro cu nan ta haci pa mantene nos comunidad informa di tur proyecto, cada development di nos aeropuerto, cada milestone di nos aeropuerto. Nos sigur esaki ta un manera pa gradici nos miembronan di prensa, pero tambe ta un momento perfecto pa nos network y conoce bosnan un tiki mas di cerca. Hopi tempo cu nos tin sin haya un bunita celebracion, interaccion di tur colega hunto. Bon iniciativa, bon forma, caminda cu nos tur ta conoce otro y y haci algo bunita hunto, anke cu ta un biaha pa aña, pero e ta e ta hopi bunita. Esaki tabata e intencion di e dia cu nos ta pone e caranan di nos team di airport dilanti di e miembronan di prensa pa asina nan por conoce nan un tiki mas di cerca den un manera personal pasobra e ta importante pa nos sigui Mantené e relashon ku nos nos koleganan di prensa. Nos ta hopi proud di nos aeropuerto internacional. Nos tin asina hopi desaroyo na nos aeropuerto, asina hopi momentonan grandi di di proyectonan ku nos ta realisá i esaki ta i tambe momentonan di retonan, esaki sigur ta importante pa nos tin e komunikashon direkto ku nos prensanan pa asina nan por yuda mantené nos komunidat informá ku informashonnan korekto. Sigur e ta algo hopi importante pasobra nos esunnan ku ta trese informashonnan pa e komunidat di Aruba pa nos eduká i informá. Trapper unda bo bai? Habon! Un sport ku ta kuminsá ku e lèter B. Macario Prudencia den bo beshi tre Y ora bo ta duna otro hende hopi premio, awe nos a haya un premio hopi nice. Nos di Aruba Airport Authority NV ta orguyoso di awe por celebra hunto cu nos prensanan Dia di Prensa y asina gradici bosonan pa e bon trabou cu bos ta haci di mantene pueblo informa cu informacionnan corecto di tur desaroyo di nos aeropuerto. Masha danki. Hopi bunita. Danki aeropuerto. Hopi nice mes. Masha danki na aeropuerto di Aruba.